Аслан, ног хъуыддаг ӕвӕццӕгӕн мӕ ницы зӕгъдзынӕн, куы зӕгъон, нӕ сабитӕ махӕн нӕ фидӕн сты, уый. Цыфӕнды адӕмыхаттӕн дӕр йӕ фидӕны фарн, йӕ рӕсугъддзинад йӕ сабиты цӕстытӕй кӕсы. Ӕмӕ абон мах уыдоны цы рӕсугъддзинад бауадзӕм, цы хъармдзинад сӕ бауадзӕм, стӕй хи ӕмбарынад, уый ахӕсдзысты дарддӕр дӕр, стӕй уый адӕтдзысты сӕ фӕстӕ дӕр. Гъер сабиты хъомыладӕн йӕ царды фылдӕр хай чи снывонд кодта, ахӕм рӕсугъд сылгоймаг, стӕй ма не мкусӕгӕн Секъинаты Альбинӕйӕн йӕ хо Секъинаты Майя абон у нӕ уазӕг, ӕмӕ нӕм иунӕгӕй не рбацыди, ӕрбацыди нӕм ын ахӕм дзӕбӕх сабитимӕ, йӕ хъомылгӕнинӕгтимӕ. Куыд зонын, афтӕмӕй у Майя дӕ рӕвдауӕндоны кусӕг, нӕ рӕдийын? Афтӕ у. Уотӕй. Ӕмӕ дӕ сабитимӕ кусыс, хъомыл сӕ кӕныс национ ӕмбарынады, рӕзын сӕм кӕныс мадӕлон ӕвзагмӕ уарзондзинад. Цы уавӕры, куыдӕй цӕуы дӕ къухы куыдӕй фты? Фиццагидӕр бал уосӕмитӕ хуарз ӕй уарзон сумах еу равдист кӕсунцӕ уомӕ. Адӕм хъӕбӕр зӕрдӕй, уомӕн ӕма игъосунцӕ нӕхемӕ уарзон дзурд дигорон ӕма ирон ӕвзагбӕл. Ма е ӕй ӕгас Иристони цӕргутӕн дӕр ӕхцӕуӕн. Ема Хуцау саразиуӕд фиццагидӕр. Махӕн ба нӕ куст ӕй гъӕути дӕр, гъигагӕн, ӕвзаги гъуддаг тухст уавӕрмӕ цӕун байдӕдта. Мӕнӕ интернет, социалон сетитӕ ка нцӕ, уоми сабийтӕ сӕхемӕ хеутӕ рбалвасунцӕ ӕндӕр ӕвзӕгтӕмӕ. Нӕхе ӕвзагбӕл нӕ фулдӕр раздахун гъӕуй. Не рух ӕма ибӕл косӕн. Ӕз берӕ уарзун нӕ маддӕлон ӕвзаг ӕма ибӕл рагӕй дӕр архайун, хачи бони уӕнгӕ дӕр хӕссун мӕнӕ минкъий сабийти размӕ. Уарзун айдагъ ӕвзаг нӕ, фал ӕвзаги хурфи чи гъуддӕгтӕ бадуй, ӕгъдау, ӕфсарм, нӕ рагфиддӕлтӕй чи ӕгъдӕуттӕ фӕткитӕ байзадӕй, уони сабийтӕ куд не иронх кӕнунцӕ ӕма си сӕ зӕрдӕбӕл сӕ карӕмӕ гӕсгӕ син кай, уони куд дарунцӕ, е уобӕл архайӕн. Майа, ер мӕнӕ нӕ ныхас цалынмӕ дарддӕр нӕ ацӕуа, уӕдмӕ мӕнӕ цы уӕйгуыты ӕрбахуыдтай демӕ, ер ды не рбауӕндыдаис, уымӕн ӕмӕ ма кӕс, ныр алы бандиттӕ цыдӕртӕ ӕмӕ ӕртӕлӕгимӕ ӕрбацыдтӕ ӕмӕ чи сты, уыдон ма нын бацамон, ӕмӕ сӕ мах дӕр зонӕм, чи нӕм кӕсы, уыдон дӕр сӕ зоной. О, атӕ ӕнцӕ нӕ Иристони сомбон, нӕ нифс, нӕ хъаурӕ ӕма фиццагидӕр ма нӕ хачи лӕхъуӕни зӕгъдзӕнӕн кай Годзойтӕй Ирлан. Дӕ сӕрӕй Ракова Ирлан. Йӕ ном дӕр лӕджы аргъ Ирлан. Иннӕ устурдӕр лӕг, е ба ӕй Габети Александр. Уӕлахиздзау Александр. Ӕма мӕнӕ дӕ фарсмӕ астӕу ка бадуй, е ба ӕй Чехтести Геуӕр. Геор, мӕнмӕ гӕсгӕ, Света ам баззайдзӕнис. Ам чи фӕбады, уыдон ам баззайынц. Амонджытӕй сӕ нӕхицӕн ныууадзӕм. Кусдзынӕ немӕ. Фӕнддзӕн дӕ немӕ амонӕгӕй ам Алани райсомы. Фӕнддзӕн? Ӕз райсом цӕуын отпускӕмӕ, уӕхӕдӕг кусут. Е ма хъӕбӕр хуарз ӕвзурстайтӕ, кудӕй бафеппайдтай темӕ, е хъӕбӕр Аслан цӕстӕнгасӕй дӕр бамбары, адӕймаг рӕвдз кӕй у, уый, ӕз ифтонг кӕй зонындзинӕдтӕй уый дӕр. Цухъайы цманы хъӕу. Уӕвгӕ. Феныр мӕн зӕгъун фӕндуй, зӕгъунцӕ Иристони уӕхӕн адӕмтӕ дӕр мӕнгӕ сагъӕс кӕмӕ ес, ирон ӕвзаг, дигорон ӕвзаг кӕрӕдземӕй сӕ хецӕн кӕнунцӕ. Мах цӕрӕн еу зӕнхӕбӕл. Кӕдӕй нӕхе фӕсмӕрӕн нӕ рагфиддӕлти куй кӕдӕй игъосӕ, уӕдӕй еу зӕнхӕйӕн, еу ӕвзагбӕл дзорӕн, ӕнсувӕртӕ хуӕртӕй цӕрӕн. Мӕнӕнцӕ етӕ раст. Мах кӕрӕдзей ӕвзӕгтӕ уарзӕн, удта сӕ гъӕуама уарзӕн. Ма мохӕн хъаурӕ ес мӕмӕ тӕккӕ ку рафӕндӕуа. Гьеуӕд мӕнӕ Света дигоронау дзорун райдайдзӕнӕй. Ечи гъуддаги дессаг неци, уомӕн ма куд загътай, уотемӕй еу зӕнхӕбӕл цӕрӕн. Мӕнӕ фӕйдтайтӕ хъаурӕ мӕмӕ ес. Куд дзӕбӕх дзорис? Мадта куд гъӕуама уа? Мӕн ку бафӕнда, уӕдта мае дӕр иронау радзордзӕй. Ечи гъуддаги дӕр дессагӕй неци, уотӕ нӕй? Уотӕ тынг ӕхсызгон мын у, кӕй зонӕм ӕмӕ кӕй аргъ кӕнӕм кӕрӕдзийӕн ӕмӕ не взагӕн дӕр. Уымӕн ӕмӕ иу адӕмыхатт стӕм Майя. Иу адӕмыхатт, иу зӕххыл гуырӕм. Ӕмӕ нӕ туг дӕр иу у. Адӕймаг адӕймагӕй уындӕй дӕр хицӕн кӕны. Уый ууыл дзурӕг нӕу, ӕмӕ сӕ туг дӕр хицӕн у. Хӕрзхомӕ хӕрзӕфсымӕр дӕр ма цӕсгомӕй дӕр ӕндӕрхуызӕттӕ вӕййынц, фӕлӕ сӕ туг ӕмӕ сӕ уд сты иу. Иу. Мӕнӕ ӕз дӕр уыимӕ разы дӕн, уымӕн ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ дихтӕ чи кӕны, уый йӕхӕдӕг ӕмбаргӕ дӕр ницы Йӕ зонд дӕр ӕвӕццӕгӕн кӕмдӕр не ххӕссы. Йӕ зонд куы ххӕссид, уӕд дихтӕ кӕнид. Мӕнӕ ма йӕ загъдау, фыдӕй фыртмӕ дих никуы кодтам, фӕлӕ абон ӕрхӕццӕ дихтӕ кӕнын райдыдтой. Уӕддӕр нӕ дих уыдзыстӕм, иудзинад дыууӕ дихы нӕ кӕнӕм. Мӕн ахӕм хъӕбултӕ кӕм гуыра, уым диссаг. Афтӕ зӕгъӕг дӕн. Дӕлӕ ноджы Алыксандр дӕр йӕ цӕстмӕ фӕныкъуылдта, ӕмдзӕвгӕ дам сахуыр кодтон. Сахуыр кодта Алыксандр? Зоныс ӕмдзӕвгӕ? Афтӕ ӕнхъӕлут, сымах йеддӕмӕ ам дӕснытӕ ничи. Мадта Александр куы радзуридӕ ӕмдзӕвгӕ, Ха мӕ слӕууа машинӕ радзуры биччеу. Еунӕг фурт дӕ къохти хӕццӕ. Еунӕг фурт дӕн ӕз мӕ мадӕн, кизгӕ дӕр нӕййес, уомӕн. Ци кӕнун мадта мӕ мадӕн? Куд? Куд нӕ фенхусин кӕнон? Арӕх расӕрфун нӕ рӕстӕг. Цурд? Цурд рафнай мӕ Мӕ мадӕн дӕ ӕзӕрдаг ӕзӕуарзун арведзаг. Молодец! Дынджыр лӕг айрӕзт, дынджыр лӕг мӕ къона фӕкӕнай. Бузныг, стыр бузныг. Ерлан хауай душан ӕрдзорай. Азма. Азман орден минки лӕг, ӕргӕрдогъа гӕггӕрдӕг. Фӕсмӕрын зонын нӕ фонс, сӕ бон сындарун кӕдзос. Фӕттӕрун будурмӕ фонс, мӕхуӕдӕг син дӕугъонгӕс. Никкӕнун фустӕн цӕнхӕ, нӕ бӕхӕн раттун зӕтхӕ, нӕ кӕркити бугъар, сор. Нӕ сӕмӕ уарзуй чъеу сор, чи фӕккосуной зӕрдӕй, ӕскъононцӕ фонс нӕрдӕй. Молодец. Мӕн дӕр фӕнды афтӕ дзурын, фӕлӕ нӕ зонын. Геор радзурдзынӕ? Табуафси. Хауай. Слауай, дӕхуӕдӕг радзӕбӕх кӕнай. Азадан Чехтиштигиавар цӕрун Сурх-Дигори. Царда кавдай деса-меса лӕги уотнефсӕгъӕцуй, къӕхтӕ-къохтӕ рӕуӕгеса, цӕстӕ сӕбӕл нӕ хуӕцуй, хӕрдти хаугӕ цурд фӕсевӕд, ка чи зӕгъдзӕй нӕ бӕстӕй, нӕма иссӕй уотӕ ревӕд, Дигорӕ цӕргӕстӕй, нур ӕщӕнтмӕ ӕрӕдаукъох, ездон кафт идзаг фарнӕй, Нӕма фӕцӕй уотӕ иронх, ас Дигорӕ ӕ карнӕй. Хуарз. Хуыздӕр нӕ вӕййы афтӕ хорз. Майя, сабиты зӕрдӕты ахӕм рухсдзинад, ахӕм уарзондзинад сыгуырын кӕнын бирӕ зонындзинӕдтӕ домы, стӕй зӕрдӕйы хъарм. Куыдӕй дын ӕнтысы, куыдӕй арӕхсыс семӕ афтӕ? Фиццагидӕр уотӕ зӕгъдзӕнӕн, мӕхуӕдӕг дӕр хеуони карӕ ниссун. Уони сагъӕстӕй сагъӕс кӕнун ӕма ӕууӕндунцӕ мӕбӕл. Е ӕй фиццагидӕр хендӕр си нече дессаги. Дессагӕй ма ба мӕбӕл ӕууӕндунцӕ. Сӕ хӕццӕ дӕр рагъазун, ку зӕгъун, уони карӕн мӕхе ӕруадзун. Кӕми фӕгъгъӕуй бабӕй сӕ ӕрбамбурд кӕнун. Аслан, Майя канд ӕвзагыл не мхиц кӕны ацы сабиты, фӕлӕ куыд уынӕм, афтӕмӕй аивадмӕ уарзондзинад дӕр сӕм гуырын кӕны, уымӕн ӕмӕ Секъинаты бинонты, Секъинаты курдиатджын хоты Ирыстоны не ппӕт дӕр уарзӕм ӕмӕ зонӕм, уыдон сӕ гыццылӕй рынмӕ цы рӕсугъддзинад рахастой, уый ныридӕгӕн кӕстӕртыл тауынц. Майя йӕхӕдӕг дӕр арӕхсы аивадмӕ, зары, куыд зонӕм, афтӕмӕй. Сабиты дӕр уыл ӕмхиц кӕныс ӕнӕмӕнг, ӕвӕццӕгӕн. Уарзун ӕз мӕ сабийтӕн амонун музыкалон зониджийнӕдтӕ сӕ карӕмӕ гӕсгӕ. Берӕ финсгутӕ нӕййес, анӕн ка финса, ӕмдзӕвгитӕ дӕр ма ка ес, уонӕн арфӕ кӕнун, ку нӕ фӕхъхъӕртунтӕ, мӕхуӕдӕг дӕр рафинсун, удта музыка дӕр финсун ӕма зарӕн, ӕдӕр мӕхе ӕмдзӕвгӕ радзурдта, зартӕ дӕр зарӕн, Хеуотемӕ лимӕн бийнонтӕй ирӕзӕн. Ӕвӕццӕгӕн. Нывтӕ иу разы майӕ, уый уыдон цӕмӕ гӕсгӕ сты? Самонынц. Табаз дӕр сӕ нӕ фӕсмӕрын, сымах дӕр сывӕджы нӕ зонетӕ. Цы сты? Хай-хай сӕ нӕ зоны ма, кусын байамоня, нӕ ныр мӕн ацхӕм машинӕйы. Volkswagen. Ӕмӕ равдисон нӕ телевизор. Фӕлӕ ма, Алыксандр, Алыксандр, иу хатт ма ракӕс мӕ мӕ хъӕбул. Мӕнӕ хай цавӕр машинӕ? Цавӕр машинӕ у? Volkswagen загътон Мӕнӕ мӕнӕ ба. Kia. Kia. Мӕнӕ ба. Ас ахундтӕ нӕ зонун. Ачи? Lexus. Lexus. Мӕнӕ ба. Mazda. Mazda. Адӕр Mazda? Либо либо А. Мӕнӕ ба не маточи. Либо Акай. Ага, либо Акай. Мото мӕнӕ ба чи? Либо Шевроле еба. Мӕнӕ ба. Еба не шампантуай. Ой, Цӕхӕн? Еба не шампантуай. Мӕнӕ дессаг, ӕз хъӕнтӕй гъосгӕ дӕр некӕд фӕккодтон. Мӕнӕ ба. Ма машина. Мӕнӕ. Хонда. Хонда, мӕнӕ Мӕнӕ диссӕгтӕ, мӕнӕ нӕм цы зондджын лӕппу ӕрбацыди. Ӕмӕ Алыксандр, цымӕ дӕхи та цавӕр машинӕ хъӕуид хӕдонӕй? Ӕддзӕй, цӕхӕн дӕмӕ уодзӕй, кусустурӕй? Комбайн. Зӕгъай уодигӕй, цӕхӕн уарзис, цӕхӕн дӕмӕ уодзӕй? Зӕгъ ма йын йӕ ном ма йын зӕгъ. Цӕхӕн? Цавӕр? Поезд уарзын. Хъӕбӕр рӕстӕг асидоны мисивӕрдзӕй ма Поезд уарзыс? Хуыцау дын зӕгъӕт ӕмӕ дӕ зӕрдӕйы цыдӕриддӕр фӕнд уа, фидӕны уый царды цӕгдзинад уӕд. Амен. Майя, стыр бузныг дын, ахӕм дзӕбӕх сабитимӕ нӕм кӕй саккаг кодтай абон, уый тыххӕй. Дисы нӕ бафтыдтат уӕ зонындзинӕдтӕй, уӕ курдиаттӕй. Нӕ ныфс дардзыстӕм, бирӕйы фыццаг фембӕлд нын кӕй уыдзӕн, уый. Иннӕ хатт уӕм нӕхӕдӕг саккаг кӕндзыстӕм ӕмӕ уӕ дзӕбӕх сабиты ӕнӕмӕнгӕй сисдзыстӕм, уӕ сӕ телевизормӕ кӕсджытӕн раргом кӕндзыстӕм. Дӕуӕн та нӕ зӕрдӕ зӕгъы бирӕ тыхтӕ, дӕ зӕрдӕйы хъарм алкӕй фаг дӕр кӕны ӕмӕ адӕмы зӕрдӕты хъармӕй кӕдфӕндыдӕр хайджын у. Арфӕ йын кӕнын. Бузныг дын, Майя. Мӕнӕ адӕймаджы бузныг. Мӕнӕ, мӕнӕ мын ахӕм хорздзинад кӕй хӕссыс ӕхсӕнадмӕ. Ёй тыххӕй, уымӕн ӕмӕ хатгай бирӕтӕ сӕхи цоти, цоты схъомыл кӕнын дӕр сӕ бон нӕ вӕййы. Ды та ма адӕмы сывӕллӕттӕ дӕр хи хъӕбултау уарзыс ӕмӕ сӕ хъомыл кӕныс ӕмӕ сӕ дӕ зӕрдӕ райӕд. Арфӕ кӕнун. Бузныг, стыр бузныг. Кенӕ бацитгин кодтайтӕ ма мӕнӕ никки дӕлбар цӕудзӕнцӕ, ма сессӕнцӕ. Хъӕбӕр Ӕнӕмӕнгӕй. Арфӕ. Бузныг сымахӕн дӕр нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ мӕн ахӕм рӕсугъддзинадӕй кӕй райсом райдайа, уый бон дӕр уыдзӕн тынг зӕрдӕрайгӕ ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Уӕ зӕрдӕ, уӕ цардӕй уӕ зӕрдӕ райӕд ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.